O lau kama lea ua lavea i le Komiti o Sui Tauva. E le sino le toeaina alii. O e malamalama la i aiga ma Tulafono mo Sui Tauva. O a mea? E le faatagaina lou tuuina atu o tupe e faatosina ai, lou palota faalua e faaaoga ai le suafa o se isi, lou tau faamata'u se tagata palota, po o le faatosina foi i tagata e le agavaa ina ia palota. O faiga faaalatua ma faiga faasolitulafono e falepuipui ai oe pe a molia. So o se isi e talia faatosina faaalatua, e molia i le Tulafono. O le faamalieina o tu ma agaifanua faa-Samoa, e le o se alofaga pe afai o le faanaunautaiga ma le agaga o le tuuina atu o se tupe, meaai po o se mea inu, ina ia faatosina ai le tagata palota ina ia palota mo se sui tauva. Ua alii toeaina. Ke le palota loa lou sui, ke le toe fesi. O faiga faaalatua o se soligatulafono ma e ono molia ai le sui tauva ma le tagata palota. Alofa i lou atunuu, manatu i lou lumanai, faataua lau palota. Faatalofa atu le maimoaga si o tatou atunuu i lenei itula afiafi ua tatou toe feiloai i le sosooga o le tatou polokalame lenei Faiga Palota Samoa 2025 i lona vaega 7. Ia, faafeiloai atu foi ia, i si o tatou atunuu ia, o lo o maua mai so o se auaunaga TV tasi, ia, o le Samoa Capital Radio, o le NUS TV, le ET Live, ia, faapea foi ma le TV 9. O lenei lava polokalame sa tuufaatasia e le WT Media, faipaaga ma le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia ua mafai ona auina atu ona o le agalelei ma le lagolago mai a le High Komesina Peretania i Samoa. Lea foi ua ma mafuta atu ai ia ma le afioga ia Toalepai Rula Suavaai i lenei afiafi, ia a o lumanai ai le tatou faiga palota, ia o le Aso Sa lenei o la e e faatali talitali mai le atunuu i le tatou polokalame. O a nisi o vaega e toe logologo poialii ai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, a o lumanai ai le tatou faiga filifiliga. Faatalofa atu Toalepai i lenei afiafi, malo le soifua manuia. Ia, soifua manuia seuga foi i lenei vaega o le afiafi. Ia, e faatalofa atu foi i le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise o lo o faapea ona vaega eseese uma o le atunuu, ia faapea foi ma atunuu i fafo o lo o faapea ona maua mai i le tatou polokalame. Malo lava le soifua. Ia, o le a se tala mai i le tou feiloaiga Toalepai ma le Afioga i le Komesina e pei ona i ai i lenei foi vaiaso? Ia, malo faafetai. Ia, o le feiloaiga masani lea a o le i oo atu i le faiga palota, ia lea foi na feiloai ma le au tusitala ma toe faamanatu mai ai ia nisi o tapenaga a o latalata mai le vaiaso o le faiga palota, aemaise le palota lea muamua, ia ma le palota aoao i le vaiaso fou, le Aso Lulu ma le Aso Faraile. Ia, ae maimoa maia i le nisi foi o saunoaga sa saunoa i ai le Afioga i le Komesina o Faiga Palota. Pei lava ona silafia e 191 ia sui tauva sa faaulu a latou fia avea foi ma sui tauva i le tatou faiga palota. Ina ua tapuni le taimi e faaulu ai, 191. Uma nei tatou faamasinoga, ia lea sa fai nei, ia ua e le i faia faamasinoga ae toe faaui i tua le isi sui e tasi i le Vaega Faaupufai o le FAST, ia lea na toe loa le 190. Tuuina mai iuga o faamasinoga lea na fai i le Aso Faraile, lea ua faaleaogaina ai ia sui tauva e lua o Faleata numera 2, ia lea ua pau mai le tatou numera 188. 188. Faatasi ai la ma le leai se faiga palota a le itumalo Faleata le 2, ona na o le tasi le sui tauva lea e i ai i le taimi nei. Ia, lea la e lona uiga e leai se palota, lea ua pau ai le tatou numera e 187. O le numera lena o sui usufono o le a faapena ona faatino ai le tatou faiga filifiliga i itumalo e 50. Silafia foi e 51 itumalo palota a le atunuu, 20 Savaii, 31 i inei. Ia lea la ua leai se palota a Faleata, ia lona uiga toe 30 la itumalo e fai latou palota i inei, ia ma le 20 mai Savaii. O le Aso Toonai lava lea ua mavae lea na i le ta 4 i le afiafi lea na tapuni ai le faauluina o talosaga a i latou foi ia talosaga mo le palota muamua. Mo le silafia e tatou lo outou mamalu e silia laitiiti lava ma le 5,000 latou na talosaga, peitai ane, ia na o le 1,000+ i latou lea na talia e le Ofisa o le Komesina ona o le isi vaega atoa e le agavaa e tusa ai ma le Tulafono. O lena foi la ua, I think ua uma ona faailoa atu ia i latou na le mea e agai e faatino ai latou faiga palota, o le palota lena o le pre-polling. I tatou palota muamua e tasi lava le fale palota i totonu o itumalo uma lava e 50. Na o le tasi lava le fale palota e agai uma i ai latou foi o lena itumalo. Ae i ai la le tatou booth lea e i inei i le gym, 1 ma le 2, la e faaagaaga la le vaega lena mo i latou foi ia e nonofo i lea e palota i Savaii, a o lea e nofo i inei. I le pre-polling e leai se isi mai Savaii, e nofo i Savaii ae palota mai i inei. So, e leai se tagata na talosaga mai, ia ua leai foi la se special booth a Savaii mo le pre-polling. Po o fea lava la le itumalo la e te i ai, e i ai le fale palota lena na faailoa atu i le afioaga ma le nofoaga o lo o faatino ai le palota muamua i le Aso Lulu. Aso Gafua nei, lenei vaiaso atoa o lo o faatino ai aoaoga a tatou pre-polling officials, polling officials, sorry, polling officials. Manatua foi e 1,700 ia polling officials ia e aofia ai ma i latou nei i Savaii. Ua uma la aoaoga a tatou tagata fai palota i Savaii, a o le aoaoga tele lea, lea e 1,500 lea e fai i inei, lea na amata mai le Aso Gafua. Ma aoaoga na la ua faatino ai le faaaogaina o masini ia e faatino ai le galuega, ia ma le faatinoga o le galuega ina ia malamalama le aufaigaluega i le faatinoga o le galuega. O le vaiaso foi ua mavae sa fai le feiloaiga ma Failautusi o Sui Tauva i le Aso Toonai, ia ua uma foi lena foi aoaoga sa faatino mo latou foi ia Failautusi po o le auvaega e vaaia palota, scrutineers. O le Aso Sa nei, aso 24, mo le silafia e 40 e le uli, ia ua tatau e faagata ai ia faatosina foi ia Sui Tauva ma Vaega Faaupufai ia e fai. Ia e i ai foi le naunautaiga o le Ofisa ia oo atu i le taimi lena, ia ua aveese uma latou laupapa faalauiloa, ua tuu i lalo, ia ua leai foi ma ni pepa ua faapipii i faleoloa, ia taavale, ia mea uma ia e i ai. Ia ae faalaolao le vaitaimi lena e tapenapena ai tatou mo le tatou faiga palota. O lona uiga, ua leai lava se isi faatosina e toe faia pe a tea loa le 12 o le Aso Sa, seia oo la i le taimi e faatino ai tatou pre-polling ma le tatou palota tele i le Aso Faraile. O le Aso Gafua, le Aso Sa nei e agai ai le Ofisa i Savaii e faatu le operating centre mo Savaii i o i le nofoaga foi lea o Don Bosco, le hall o Don Bosco. I le Aso Gafua ua operate mai le centre lena mo Savaii. O a uma la ia manaoga a sui tauva ia po o scrutineers foi la e i Savaii, agai uma i le operating centre fesili i ai. Faapena foi le operating centre lea i inei, lea e pei ona agai atu ai le tele foi o sui tauva ia ma failautusi foi i manaoga eseese ia ma ni mea e fia fesili ma fia malamalama e tusa ai ma le Tulafono. O se vaega o le saunoaga a le Afioga i le Komesina e tusa ai foi o le latou feiloaiga ia ma le au tusitala e pei ona i ai lena vaiaso, toa le pai. 5,000 i latou lea sa talosaga, ua uki ofo, po ua ova foi ma le ofo. Ia, o le a se tulaga sa i 5,000 o i latou ia sa talosaga, o lona uiga o i latou uma ia e aafia i aafiaga tumau o le soifua, o i latou ia o tagata ua penisione, o i latou ia o tagata faigaluega. Ia aua e pei o vaega na lea sa auga i ai le faasilasilaga mo i latou e mafai ona agavaa i le tatou palota muamua. Faamalamalama matagofie toe faigofie, e le mananao e tutū i le kiu umi lava lea o le a faapea ona i ai i le faiga palota aoao i le Aso Faraile. Tusa o le faamalamalamaga vave lava lena ma puupuu. Ia, o le a manatu o le a fai sina malologa i le tatou polokalame, ia, ona toe foi mai lea i se tasi o vaega taua. I le toe foi mai o le tatou polokalame lenei afiafi, o se tasi lea o vaega taua e ala foi ona toe faamanatu mo le silafia e si o tatou atunuu, aemaise lava ia i latou o lea e tapena i le tatou palota muamua i le aso Lulu. O fale palota ia mo tatou itumalo taitasi o lea o le a matou laulauina atu ia i lenei foi afiafi. O le itumalo Vaimauga 1, o le Katoliko a le Togo. O le itumalo Vaimauga 2, o le EFKS Moataa. O le itumalo Vaimauga 3, Metotisi a Tanugamanono. O le itumalo Vaimauga 4, o le SDA Lalovaea. Faleata 1, o le EFKS Alafua. Faleata 3, o le EFKS Vaiteleuta. Faleata 4, EFKS Toamua. Sagaga 1, Katoliko Faleula. Sagaga 2, EFKS Afega. Sagaga 3, EFKS Leauvaa. Sagaga 4, o le EFKS Lotosoa. Itumalo Aana Alofi 1, Faleasiu Katoliko. Aana Alofi 2, Fasitoouta Katoliko. Aana Alofi 3, Leulumoega EFKS. Aana Alofi 4, Fasitootai EFKS. Aiga i le Tai, Lalovi Metotisi. Falelatai ma Samatau, Pata EFKS. Lefaga ma Faleseela, Gagaifolevao Uta EFKS. Safata 1, Saanapu Uta EFKS. Safata 2, Vaiee EFKS. Siumu, Siumu Sasae Pentekoso Tutotasi. O le itumalo Falealili 1, Vaovai EFKS. Falealili 2, Salani Metotisi. Lotofaga, Lotofaga EFKS. Lepa, Lepa EFKS. Aleipata Itupa i Luga, Vailoa Metotisi. Aleipata Itupa i Lalo, Saleaaumua EFKS. Vaa o Fonoti, Taelefaga EFKS. Anoamaa 1, Falefa Katoliko ma le itumalo Anoamaa 2 o Salelesi Metotisi. Mo le motu tele i Salafai po o Savaii, Faasaleleaga 1 Sapulu Metotisi ma le Gym 1 i Tuanaimato. Faasaleleaga 2, Iva EFKS, Gym 1 Tuanaimato. Faasaleleaga 3, Sapapalii EFKS, Gym 1 Tuanaimato. Faasaleleaga 4, Saasaai EFKS, Gym 1 Tuanaimato. Faasaleleaga 5, o Asaga EFKS, Gym 1 Tuanaimato. Gagaemauga 1, Samalaeulu EFKS, Gym 1 Tuanaimato. Gagaemauga 2, Fagamalo EFKS, Gym 1 Tuanaimato. Gagaifomauga 1, Safotu Katoliko, Gym 1 Tuanaimato. Gagaifomauga 2, Lefagoalii Katoliko, Gym 1 Tuanaimato. Gagaifomauga 3, Letui EFKS, Gym 1 Tuanaimato. Itumalo Vaisigano 1, Auala EFKS ma le Gym 2 i Tuanaimato. O le itumalo Vaisigano 2, Sataua EFKS ma le Gym 2 i Tuanaimato. Falealupo, Falealupo Uta Katoliko ma le Gym 2 i Tuanaimato. Alataua Sisifo, Neiafu Uta Metotisi ma Matagi Lelei ma le Gym 2 i Tuanaimato. Salega 1, Samata i Tai EFKS ma le Gym 2 i Tuanaimato. Salega 2, Sagone Metotisi ma le Gym 2 i Tuanaimato. Palauli 1, Salai 2 EFKS ma le Gym 2 i Tuanaimato. Palauli 2, Gautavai EFKS ma le Gym 2 i Tuanaimato. Satupaitea, o Vaega Metotisi ma le Gym 2 i Tuanaimato, ma le itumalo Palauli 3, Vaitoomuli EFKS ma le Gym 2 i Tuanaimato. O tatou fale palota uma lena e pei ona matou laulauina lenei afiafi, ia, na o le tatou motu lava i Salafai, ia, o lea i ai ia tatou potu palota i nei Tuanaimato, i latou foi ia o le i nei, ia, e fuafua e palota mo le motu tele i Salafai, ia, e tau le malaga la i Salafai, ia, e mafai lava ia ona faia i Tuanaimato lau palota, na o oe lea sa e ave ia lau resitala, ia auala foi ia le tatou palota muamua Toalepai. Ia ua o tulaga na o i ai, 5,000 na talosaga e na o le 1,000 i latou ua talia. Ia, Ia, manatua foi o le tatou taimi, ia, o le ta o le 9 i le taeao i le ta o le 4 i le afiafi. Ia, o le maimoaga foi a le atunuu, e tusa lava pe leai nisi e agai atu, ia, e fai a latou palota i itumalo po o fale palota e pei ona ta taua, e i ai lava le aufaigaluega, ia, i a tatou fale palota lea seiloga lava ia e manava i le taimi e pei ona tuuina mai, o le ta o le 4 i le afiafi. Ia, ae taua tele, ia mo i latou lea sa talosaga mo le palota muamua, ia faaaoga loa le avanoa. Ia aua ia le tatou palota muamua ia i le aso Lulu. O le a fai la sina tatou malologa se i ko le sela. Ia ona toe faaauau ai lea tatou polokalame, faamaea tatou itumalo ma tatou sui tauva faaolioli e pei ona i ai le motu tele i Salafai. O a tatou itumalo nei ia ma latou sui tauva faaolioli faamaea ai ia le a tatou sui tauva e pei ona tolaulau tatou polokalame mai le itumalo o Vaisigano 1 ia seia paia le tatou itumalo Palauli 3 Toalepai. Lau faafetai Vaisigano muamua, Amituanai Malolo Tautofi Roma o le FAST, Masoe Vaai Matemini Seiuli Taulafo Independent ma Niuava Eti La Malolo o le SUP. O le itumalo Vaisigano 2, Alopopo Siafausa Matafeo HRPP, Motuopuaa Seve Henry Afereti Papali'i Independent, Su'a Le Sa Faavaeloli Timoteo o le FAST, Tagaloa Leilua Tupou Afa o le FAST, ma Valasi Luapitofanua Tafito Selesele SUP. Falealupo, Aeau Tima Leavai Seeta HRPP, Seufata Eteuati Sulutolu o le FAST, Tuimaseve Poto Findi Seumanutafa Fiu o le FAST. Itumalo Alataua i Sisifo, Aliimalemanu Moti Alofa Tuuau HRPP, Mataituave Lafaitele Valoaga Taatiti Iona o le FAST. Salega Muamua, Falesii Aisa Autagavaia Independent, Selu Letoa Reupena Selu HRPP, Tilafono David Hunter o le FAST. O le itumalo Salega 2, Leilua Sagato Karene o le FAST, Maee Faumuina Walesi Falefa Silva HRPP ma Olo Fonoti Fiti Afoa Vaai o le SUP. Palauli Muamua, Fuli Pisa Mulipola HRPP, Lealofi Leuluaialii Lolopo Agaalii Gafo Independent, Mulipola Anarosa Ale Molioo FAST, Tupai Avala Fa Savainaea Independent. O le itumalo Palauli 2, Faaolatane Fiu Tuala Iona Pao Independent, Faasuaiau Naifoua Salu Asiata Selesele Tanielu HRPP, Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa Independent, Leota Laki Lamusi Telesio le FAST, Tiatia Faleupolu Tevita Independent, ma Tusiata Fiafia Fiu Hei Dempsey Kalapu o le SUP. Satupaitea, Asiata Tuasivi Setu, FAST, Asiata Tavui Tafu Salevao, FAST, Lautafi Fio Selafi Purcell, HRPP. Itumalo Palauli 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupo le FAST, Leituala Ben-Hur Talavou Matalavea HRPP, Malagaaia Tiaituau Tufuga o le SUP. Ia, o tatou itumalo na o lea sa totoe mai ia i le tou laulauina foi o sui tauva faaolioli, ia, o i tatou itumalo uma ua mautinoa, ia o le a tauva le tatou faiga palota i le vaiaso fou Toalepai. Ia, o le mea foi lea ua i ai i le tulaga lenei, ia, ua latalata mai lava le aso o le faiga palota, ia ua eseese foi lagona. Ia, manatu o le a tatou agai, fai sina tatou malologa puupuu, aua ne i e misia ne i tuua le tatou polokalame foi mai, ona outou maimoa lea ia, i le sooupu o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. I le toe taliu mai o le tatou polokalame lenei afiafi, o lea ua mafaatasi ai foi ma le sooupu o le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, le Afioga Seumanutafa Malololima Vaepule, ia, i tulaga foi e pei ona i ai ia le tatou polokalame masani, ia, o Faiga Palota Samoa 2025. Faatalofa atu Seumanutafa lenei vaega o le afiafi, malo le soifua manuia. Malo foi le soifua manuia Seuga mai Vasa, ia ma le tatou polokalame faaauau, aemaise o paaga o eseese lava fale televise, ia ma latou o lo o maimoaina le tatou polokalame. Fiafia e ofo alofa atu i lenei foi vaega o le afiafi ma le faafofoga, ia ma le maimoa mai. Ia faafetai o lea foi ua maua le avanoa e tautalatala ai nisi o tapenaga ia o lo o i ai ia le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia a ua tatou i ai, lea ua tatou savalia le vaiaso o le faiga palota. Ia, moni lava, o le aso Lulu tatou palota muamua, ia manatu foi o le avanoa mulimuli lenei mo i tatou, ia e faamanino ai foi ma faamalamalama nisi o vaega, ia auala foi ia le i latou o lea sa talosaga mo le tatou palota muamua, o lea ua tapena, ia mo lo latou faiga palota e ao ona silafia lelei ai. Sao lelei lava. Lelei, o le tatou palota muamua o le aso Lulu, ia lea foi ua maea lava ona tapena e le ofisa ia le lola mo latou ia palota muamua, po o i latou lea sa talosaga mai, ia e aofia ai ia Upolu nei faapea foi ia le motu tele i Salafai. Ia aemaise o tatou fale palota faapitoa lea o lo o faatino, e faatino ai ia le palota muamua i latou foi lea e palota i itumalo palota, ae palota i Savaii, lea i fale palota faapitoa lea e tapenaina i Upolu nei, ia i le Team 1 ma le Team 2, ia a o lo o faagasolo lava ia le faamoemoe, taitasi lava fale palota i itumalo uma lava e 50, 50 itumalo ia la faatino ai le faiga filifiliga ona e tasi le itumalo lea ua leai se latou palota tele, se latou faiga palota i ai e pei lava foi ona i ai. Ia o le taua lava ia o le silafia o le tutusa lava ia le faatinoga o le agai atu e faatino le palota i le palota muamua ma le faatinoga o le palota i le palota tele, a pei po o le palota aoao, o le faaleoga, o le tauga lena lea i lalo o le Tulafono o le palota aoao. Lea ua i totonu o le fale palota ia tagata nei. Lea ua i ai malu o le Malo, ua i ai failautusi a sui tauva, ma le aufaigaluega loa lea e faatinoina ia le palota. E i ai le PC, o ia lea e feagai ma le sueina o le lola, ia o le ID, vaega na foi lea le suea ia le tagata i luga o tablet foi lea pei ona i ai. Ia o le AEO, po o ia lea lea e vaaia ia le fale palota. Latou la na lea ua i totonu o le fale palota, ia ona fai mai loa, e fai mai loa le tagata lea e taitaia pe vaaia le fale palota, le AEO, ia, ta le 8 ua tatala le tatou fale palota. Malu o le Malo faailoa mai, ia ua tatala aloaia ia le tatou palota, agai atu loa i totonu. Galuega foi la a le sui lea e vaaia le fale palota, ona ia lea e sau e tatala le pusa palota, a o le i agai atu ia le mamalu o le atunuu e faatino le palota, e na te tatala muamua le pusa, ona faaali lea, faaali i failautusi o sui tauva, mai kau ava pe toalima, toaono sui tauva, lea i totonu uma i ia suiga o sui tauva, e tilotilo, e le o i ai ni pepa palota i totonu po o a lava nisi, e empty le pusa. Ia, lea foi ua tatou faaaogaina pusa ia, lea ua i ai i le taimi lenei, ia e iloa atu lava e leai ni pepa o i totonu, ia ae alu lava i ala masani lena e tatala le pusa, faaali mai ia i komiti, ia failautusi a sui tauva, ia, ona ioe atu foi lea o failautusi, sao lelei, ua tatau ona faagasolo le galuega, ia ona faagasolo lelei i totonu e faatino ia le galuega masani lava e pei ona i ai, le au atu ai sue muamua le suafa, maua i luga o le lola, ia po o luga foi ua lei le tatou le fesootaiga lea ua fai nei, ia, luga o le tablet lea e maua ai le lola, sue le lola ata lea i i, lea, ia, vase ai i ina, ia, tau le numera, numera o le lola, ia, valaau, ia sue e tagata lea ia le numera o le lola, ia vase, ia valivali ma le tigilima, tauaau ma le pepa palota, faailoa i ai ia sui tauva uma, agai le tagata e fai lana filifiliga. Ia, pei o le faagasologa lena e faasolo ai ia le palota i le palota muamua, faapea foi ia le palota tele e pei ona i ai. Agai atu ia le po o le tama ma le tina matua po o se isi e i ai ia aafiaga tumau o le soifua. Le ituaiga tagata foi lea e tatau ona i ai se isi e na te fesoasoani i le faiga o le palota. E le alu la oe, a pe lea ua o au i ai ou manaona i aafiaga tumau o le soifua o au, o lea ua ta o, e le mafai ona ta o e fai e fai le palota. E alu le tagata lea e i ai aafiaga tumau o le soifua po o le tama ma le tina matua, ma le tagata lea e vaaia le fale palota, le AEO. Ia e o i o, o laua na e o i o e molimauina ia le faiga o le palota a le tagata, ae fai lava e le tagata lea e ia lana palota. Ia. O a ia vaega e fai ai lau palota, aua o lea sa masani lava tatou i le alu atu togi. E i ai nisi o vaega ua suia nei e le tatou ofisa. O le taimi lava lenei ia, o le tulaga lava ia o lo o faaaogaina i le Tulafono o le faasao, o le tick, ese mai le ekisi lea sa i ai i le faasologa i tausaga ua mavae. Ia, ae e pei e le mafai lava ona aveesea i mafaufau, tulou, o tatou tagata le ekisi, e pei a talanoa lava, e talanoa lava i le ekisi, e le toe talanoa i se faasao. O vaega ia lea e aoga, e taua foi i le faafofoga a le atunuu ma le tapena atu e fai lau filifiliga. E talia le faasao i totonu o le pusa. Matau a faapea e toatolu ia sui tauva o le itumalo, lea ua tuu o latou ata e tofu lava latou ma le pusa. Faasolo i le faasologa lea o le A, E, I, O, U, a e oo lava i le V. Ia faapea la o le sui tauva e amata i le A lona igoa, muamua i luga, sosoo atu, a faapena. I totonu o le pusa, lea e i ai suafa, i ai ma ata, ia, ma pusa lea e fai ai le faasao. Ia, ae o mea ia ua faaaoga i le taimi lenei, e taulia le faasao. A alu atu mai foi le pepa palota e le o faasao, a o la e fai le ekisi. I le tagata lava la e tasi lava le tagata la e fai lau ekisi, taulia. E taulia foi le togi, togi foi le le tika, le togi a foi le le se faailoga piriota. La e taulia ia vaega ia e tolu e tau ai le palota, o le palota aoga i totonu o le pusa lea, ua i ai le pusa ma tamai pusa ia e fai ai lau faasao. Ia, o vaega na lea ua tilotilo i ai le ofisa i le taimi lenei ma le faitauina o le palota e aoga. Ia, o vaega na e pei a ona i ai. La e la ua malamalama i fai lau tusi a sui tauva aua lea sa faamalamalama i ai. La foi ua malamalama i le aufai palota aua i le taimi mulimuli lea e faitau ai le pepa palota ia faaali foi lele a. Ia, o la ua iloa, o le palota e aoga, a o le palota lea ua le faaaogaina, pei o le tulaga lena. Malo, faafetai. Ia, leaga o lea ua tele lava foi nisi o le tatou atunuu ua tapisa e taulia ma le ma le togi i fafo o le pusa. E fea ona oo ai lea saunoaga i lena vaega? Togi i fafo o le pusa. Ah, le oi oi fa se ke lo fa mai togi i fafo o le pusa. Ma le fa. Ia, po o le laku e tango e fai lau ekisi. I fafo, i fafo o le pusa ua le laku. Fai koko. Sao lelei, fai fafo. Ia, o le tulaga la lena, e iloilo lelei la, iloilo i le tagata lea vaaia le fale palota, ma fai lau tusi a sui tauva, ona faapea e fai i fafo. Ia, fai pea le tolu lea faataitaiga, faapea ua ka laku kusi fafo i i, le tagata lea pito i lalo. Lona uiga o le a se faakakau o i ai. O la e ono, e ono aoga, leaga e le faapea o kusi i i pe kusi po o se isi, le kusi tonu e autafa o le pusa, o le suafa ma le igoa ma le ata lea, ia po o fea lava. A o vaega na, e iloilo i le maliliega fai faatasi a le fale a le tagata lea e vaaia le fale palota, ma failautusi a sui tauva. Ia le tulaga lena e pei lava ona i ai, a o totonu lava ia o le pusa lea e talanoa atu ai, tatau lava ona, tatau ua leva ona tatou fai palota. E le tatau ona toe tupu lena mea o le, o le alu atu, ia pe te alu atu osiosi pe ti totonu ae vase lava, ua e tago ma vase uma ia pusa e tolu, ia e faaleaogaina. A o le tatalo, maimau, maimau le palota, maimau lou tautiga, o le a leai sou leo e lagona i upufai a le atunuu pe a e faia lena tulaga foi lele o le faaleaoga e tupu ai le faaleaogaina o le palota. I le taimi ma le aso o le palota, e sa ona e laeiina se ofu e i ai se igoa o se Vaega Faaupufai, po o luma po o tua, o le pito i tua o le ofu, po o se ofu o la e i ai le ata o le tagata tauva. Ia, e le gata i laei, ia, ae o mea ia o pulou, o faamalu. E le faapea e faasa, ae sa ni alu atu ma se faamalu o la e tusi ai i luga o le faamalu ia le igoa o se Vaega Faaupufai, ia po o le igoa o le isi tagata, po o le a lava sina sign foi lele e tau mai pe se slogan foi lele sa faaaoga e lena tagata e fai ai lana faalauiloa. Na pau tagata aloaia lea e i ai a le sui tauva, o ana failautusi. O ana failautusi, leaga foi lea na avatu le lisi, ia o suafa uma o failautusi, sa faatauto foi, aua e faatauto failautusi, ona i ai lea o latou, pau la ia o tagata foi lele aloaia a le sui tauva, e le toe i ai ni komiti i fafo. Na o totonu lava o le fale lea e i ai failautusi a le sui tauva. O failautusi ia, e toe omai uma lava i i i Tuanaimato i le faitauga aloaia. O le uiga o le tala, e le toe i ai ni komiti i fafo a le sui tauva. Pau lava ia o sui vaaia o le sui tauva, o ana failautusi lea i totonu o le fale palota, o ana failautusi foi na i o i le taimi o le faitauga aloaia e pei lava ona i ai. E ala ona faasa lena tulaga i komiti i fafo, leaga foi lea ua uma le taimi o le faalauiloa, lea sa fesoasoani ai tagata nei e fai faalauiloa a le sui tauva, ae leaga o lou nofo i fafo, e te nofo mai koe faalavelave i le tagata lea o le a alu e fai lana filifiliga. Ae vaai atu ua te vaai atu mai tatou o i o lea gaogao o. La te ua piki foi lau taavale e ave i o. O le va lea e sau mai i e te toe nofo ai ma toe ma toe foi lele toe usuia le tagata lea, tautuana palota mai ma le mea lea. Le mea lena e ala ai ona sa, pau tagata aloaia le sui tauva o ana failautusi. E le toe i ai ni komiti i fafo mai i le taimi atoa o le palota e oo lava i le uma o le palota. Ia manatu o le avanoa mulimuli lea Seumanutafa, ia i le ofisa foi, ia le gata foi lea ia o le afioga i le Komesina, ia a o tapena ai le tatou atunuu mo lana faiga filifiliga. Mai le Komesina, Komesina Lagolago ma le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, o le matou tatalo, tatalo mai. Manatua ane le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota i a outou talosaga i lenei vaiaso, a o alofaiva i le galuega o lo o faatino nei, ina ia maua se tatou faigamalo, maua ni taitai o le tatou atunuu, taitaia Samoa i le isi 5 tausaga. Ia ma le faaaloalo. Ok, faafetai Seumanutafa mo le avanoa lenei foi vaega o le afiafi aua lava foi le tatou polokalame e pei ona masani ai, o lea foi ua e saunoa fai ma sui foi o le Fofoga ia, o le Afioga i le Komesina faapea foi ia le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota mo le tatou faiga palota i le vaiaso asa. Ia, o le faatalanoaga lena mai le sooupu o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia.